Тэкэ. Ити ручной мылдьар. Тэкэ Большая синица. Сахалыы аата улахан чычып-чаап. Сорохтор татыйык диэн сыыһа этэллэр. Татыйык диэн сахалар былыр-былыргыттан дубровник диэн чыычааҕы ааттыыллар этэ. Кини биһиэхэ сайынын эрэ кэлэн барар. Оттон бу синичка учуутунайдар этэллэринэн Саха сиригэр соторутааҕыттан эбэттэх кэлэр буолбут. Билигин олохтоох кыстыы хаалар. Ол гынан баран кини биһи кыстыыр чыычаахтарбыт курдук кыһыҥҥы аас хаһаанар диэни билбэт. Ол иһин тымныы түстэр эрэ дэриэбинэҕэ киирэр ас көрдөөн. Оннук харамайдары учуонайдар синантропный диэн ааттыыллар. Ол аата киһитэ уо хатаммат диэбит курдук. Онно кормушка оҥорон биэрдэххэ кыһыны уһантан арахпаттар. Кыһаннахха бу курдук илииттэн да аһыыр гына үөрэтиэххэ сөп.